Masa Rasulullah keureubeuen, keureubeuen harta Siti Khadijah watée geuba agama, masya Allah. Taeu teuk masa kaum jahiliyah jinoe. Ipeubloe agama, dipeubloe ayat Allah, nyan ban bak dihareukat ka lewit nyoe. Na lom para teungku-teungku nyang haram jadah nyang peugah soe nyang hana piléh partai PAS hana soe, hana soe seumanoe manyét ma ki peugah. Na teungku nyang peugah lagée nyan, Allahu Rabbi, hayeue that. Hayeue that nyan tutoe para teungku-teungku peujuang partai haram. Ureuëng nyang peujuang partai nyan nakeuh ureuëng nyang teurimong amanah daripada peumeurintah pusat. Na neuteupeue lé ureuëng droeneuh? 23 boh partai nyang ka teudong di Indonesia dan nam boh partai, partai ureuëng Aceh. Di antara nam boh partai nyan nakeuh dua boh partai, partai ulama. Dan partai laén na cit nyang diikut serta oleh para ulama cit, nyang namun tujuan jih dan amanah nakeuh daripada peumeurintah pusat diteurimong. Nyan beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, bék ban ka neupike lé ureuëng droeneuh di para ulama-ulama nyang ka geupeujuang partai nyan geupike keu agama Allah, hana. Ka lheueh lagoe geupeugah, ureuëng nyan geujak peurbaiki politik. Politik peue tajak peurbaiki inoe? Kiban cara tapeurbaiki politik, seudangkan politik nyan adalah licik. Politik nyan adalah nakeuh keudustaan politik. Nyan politik nyan nyang salah dapat dibenarkan dan nyang benar dapat disalahkan. Jadi kiban cara tapeurbaiki politik, seudangkan politik watée masa damé MoU thon 2025, buleuen 5 tanggai 5, peu tanggai 15 ka tuwoe lôn. Jadi ureuëng nyan ka geubeurpolitik, pakon hana geupeurbaiki politik seudangkan jinoe ka jitamong thon 2023? Peue na reuncana jak pasoe anoe lam punggong bansa Aceh? Hah? Adak meusang neumeupolitik nyan neupeugot amanah, neuteurimong amanah. Neujalankan syariat Islam, neujalankan huköm-huköm Po teu Allah, neujalankan kanun-kanun dan reusam Aceh. Nyang namun hana ureuëng droeneuh. Mah cakap lôn peugah teungku nyang mubahgia beuh. Nyan beuna neuseumiké bacut. Bék neupike lé ureuëng droeneuh ban ka ureuëng droeneuh ka neudirikan partai nyan seolah-olah ureuëng droeneuh ureuëng bila agama kon. Hana ureuëng droeneuh nyang neubila agama pih meusaboh. Ureuëng peulikot agama ramé. Ureuëng peurusak agama ramé. Nam boh partai nyan nyang ka neudirikan di nanggroe Aceh, pane amanah neuteurimong? Hah? Soe po amanah neuteurimong? Peue amanah Teungku Hasan Muhammad di Tiro? Peue keuh amanah Rasulullah ataupun amanah daripada Po teu Allah? Hah? Mamandum pusat. Dari pusat neuteurimong amanah. Inoe peue-peue mantong inoe beurlaku dijalankan kanun dan reusam nakeuh ata dibi daripada peumeurintah Jawa tadi. Nyan peukara syariat Islam pih ata dibi lé peumeurintah Jawa cit keudeh u Aceh. Peue na neuseumiké dan na neusadari droeneuh teungku-teungku nyang mubahgia? Hah? Peue na neupasang pikeran, na neuseumiké keu akan ukeue peue nyang akan teujadi di muka bumoe Aceh nyoe? Na neuseumiké? Hana sama sekali. Andai saja ureuëng droeneuh neuseumiké keu bansa mulia, neuseumiké keu agama Allah di nanggroe Aceh, neuseumiké keu akidah keislaman beukokoh di nanggroe Aceh, maka bék neujak peujuang partai. Meunyoe ureuëng droeneuh ka neujak peujuang partai, beumakna ureuëng droeneuh ka neujak peulikot amanah indatu-indatu kamoe. Na neudeungoe? Bék neujak peusaban. Nyan bék neujak peusaban parti ureuëng jameun, ulama jameun deungon parti keuleudée-keuleudée lawét nyoe. Jiôh that. Jiôh that beda. Nyan, jiôh that-that beda. Nyan, andai saja memang na geupeujuang keu agama dan hak-hak bansa mulia, bansa Aceh, han mungken teujadi lagée nyoe di nanggroe Aceh. Han mungken teujadi hal-hal nyang sangat mempermalukan bansa mulia. Hal-hal yang menjatuhkan maruah dan martabat bansa Aceh. Nyoe buet ureuëng droeneuh. Aceh jiteubiet bak media sosial teumiskin nomor 2 di Sumatera. Seusunggoh jih buet soe? Buet gata-gata nyoe. Nyan gata-gata nyoe inoe nyang ka tarangkul, nyang ka taangkée partai, beumakna gata-gata nyoe ka tateurimong amanah daripada pusat peunjajah nyang ka dijajah bansa mulia. Neuseumiké bacut teungku meutuah. Bék diseumiké lé Sigang Pukoe nyoe, lôn jeuet nanggap Sigang Pukoe, tapi pikeran Sigang Pukoe nyoe leubeh meudalam keutimbang gata-gata nyoe nyang ka treb taduek bak dayah tatipée umat Islam. Peue na jeulaih? Hah? Bék neujak bangga-bangga droeneuh Teungku meutuwah. Ka treb bak dayah, ramé aneuëk murit, dan bahkan ka neupeudong dayah UBB Istana Bogor, UBB Hotel Bintang Lima, nyang namun Al-Haq hantom peunah neulaksanakan dan hantom peunah neujalankan. Wah, lôn peugah. Keunyataan nyang teujadi, realitas nyang teujadi di muka bumoe Aceh saat nyoe, detik nyoe lôn peugah. Hana meuleset. Jeuet pike keu partai mantong. Ha, maka ka lheueh lôn peugah, meunyoe ureuëng droeneuh ka neupeujuang partai, beumakna ureuëng droeneuh ka neupeulikot peujuangan Aceh Merdeka. Karena Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyang ka geupeujuang Aceh Merdeka nakeuh meununtut hak-hak bansa Aceh. Dan bék sampoe dipeutamong peundidikan-peundidikan sinoe nyoe di nanggroe Aceh, peundidikan-peundidikan Jawa di nanggroe Aceh. Tapi ureuëng droeneuh malah lom neujak peugöt partai. Meunyoe memang droe ureuëng droeneuh na saboh até, saboh até, sapeue kheun, sapeue pakat, pakon hana duek neumupakat? Keupeue nyang harôh neujak dirikan partai? Nyang kana partai han ék neubimbing bansa mulia, apalagi mencalonkan inyoe. Neujak puka lom cabang-cabang peunipuan bansa mulia nanggroe Aceh. Kaseb Teungku nyang mubahgia, bék lé neutipée adak meudeh umat Islam nanggroe Aceh. Bék lé neutipée umat Islam. Bék munafék geutanyoe. Bék jeuet keu ureuëng munafék. Bah, bék deumi tapeukokoh partai tapeulikot bansa. Nyang meu peue baroekon hana geupeujuang partai para ulama-ulama nyang ka geupeudong partai. Nyoe peureuté ka lheueh goe lôn peugah. Peureuté-peureuté nyang hana lewat watée masa pilkada. Na dum, na padum-padum droe ulama nyang hana lewat watée masa pilkada nyang ilikot. Nyoe ka buka cabang barô lom. Peue peugöt piasan Teungku meutuwah? Bék lé neupajoh hareuem Teungku meutuwah. Bék teuga that neupajoh péng hak-hak aneuëk yatim nyang péng dijok lé peumeurintah nyan. Nyan pané péng, péng pajak nyoe, péng pajak jih. Peue na neusada? Hah? Bék modus teuga that neuputa. Modus nyan nakeuh modal dusta nyang peunting bungkus, nyan keuh nyan nyang ka neurangkul lé ureuëng droeneuh saat nyoe. Adoh peugöt bangai, gadoh tipée umat Islam sabe-sabe. Peue tipée umat Islam? Hana sép-sép pajoh hareuem peue? Peue na reuncana pajoh hareuem tujoh boh keuturonan? Hah? Peue na reuncana pajoh hareuem tujoh boh keuturonan peue? Hak gob jok keu gob. Hak bansa mulia jok keu bansa mulia. Bék teureupah, bék takhôb-khôb keudroe teuh. Inoe bék an tapeugah hak droe, hak gob inoe tacok. Tapuka useuha, puka cabang nyoe, puka cabang jih, pané péng. Puka partai nyoe, puka partai jih, pané péng. Ci neucuba pike. Hah? Meunyoe awak dalam partai PAS, kemungkinan na péng ija kafan, na péng bak Baitul Mal, péng ureuëng jak bayeue ibadah. Hana payah seumbahyang inoe jeuet jak bayeue bak Baitul Mal ideh. Ka lheueh lagoe peugah lé peureuté teungku-teungku munafék, Allah jeuet tagok. 750 juta Allah jeuet tagok. Aléh pat dicok sihé lé binatang teungku haram jadah. Leumpah jahé-jahé liah ka buet nyang ka ipeubuet di nanggroe Aceh. Model jak meudakwah satu-satu. Ibu buka baju dua-dua. Ayah naik nafsu. Nyan model-model satu, dua, tiga. Lahir adek baru. Nyan ban-ban teungku-teungku meudakwah lawét nyoe. Peue meudakwah neujak pap ma neugeudeh bék neujak peurusak generasi Aceh. Hana patéh, lôn peuleumah meunyoe hana patéh. Na model teungku nyan di nanggroe Aceh kon hana. Leumpah meubeurakap haram jadah dum ka teungku. That aneh-aneh ka teujadi di nanggroe Aceh. Alah, hai teungku meukulu bana hai. Peue ka neupeugah piasan teungku? Hana sadar neuh teungku meutuwah. Gadoh neupeugah bangai, gadoh neutipée umat Islam. Bék neutipée umat Islam deungon ayat Allah. Bék neujak bangga-banggakan droeneuh treb bak dayah. Bék neujak bangga-bangga droeneuh ka neupeudong dayah, seolah-olah ureuëng droeneuh. Nyan, ureuëng droeneuh ureuëng malem, ureuëng droeneuh ureuëng angkée, ureuëng peukong akidah keislaman. Seolah-olah gata-gata nyoe mujahidin, tajak klaim droe teuh. Nyan, tajak meujihad. Jihad fi sabilillah. Padahai kon jihad bila peuraboh, jihad fi sabilillah. Keu peuraboh tajak meujihad ureuëng poh bansa. Tapi dipeumulia lé para tokoh-tokoh ulama dum. Nyan dipeumulia, ureuëng poh bansa dipeumulia inoe. Nyang ureuëng peunista agama dipeumulia, sambot deungon keumesraan. Sie kaméng-kaméng, han seb kaméng, sie keubeue yatim piatu, hana soe peuduli pih. Hana soe peuduli. Nyang meunyoe bak sambot kafé, meunyoe bak sambot peureuté beujat sibeujat dari Jakarta, cukôp göt dipeumulia, tarek tenda, hiasi deungon keindahan. Seusunggoh jih, nyang tahiasi deungon keindahan, nyang tapeumulia aneuëk yatim, fakir miskin. Nyan ilée nyang tautamakan. Keupeue tapeumulia kaplat-kaplat di Jawakarta ideh? Hah? Gata-gata nyoe hai Teungku, kaseb. Kaseb tatipée umat Islam, kaseb tajak seumah-seumah beurhala keudeh u Jawakarta. Bék lé tajak tunduk keudeh u Jawa. Hana neuseumike. Hantom peunah nyang neubuktikan inoe meulawan keuzaliman lé para tokoh-tokoh nyang peujuang partai. Peue na jeulaih lôn peugah? Kaseb Teungku meutuah, bék lé neutipée dak meujeuet. Keupeue lom neutipée umat Islam? Kira-kira meunyoe umu ka toe-toe ka siteungoh lewat lam kubu kaseb, bék lé neuhareukat ngon péng hareuem. Bék lé neupajoh péng riba. Bék lé neupajoh hak-hak aneuk yatim. Bék lé neujak meugadée bak peumeurintah. Nyang teungku-teungku nyang raya-raya dayah nyan na wali murit, na péng, na biaya daripada wali murit. Bék jak peugöt infak baliho, bék-bék dayah yue jak meuinfak bak fakir miskin. Nyan, kaseb Teungku meutuah tipée umat Islam. Masa Rasulullah hana geuyue lagée nyan. Masa Rasulullah meuribée geubri bu fakir miskin. Meuribée droe geubri bu dan geukasihi lé Rasulullah. Tapi masa kaum jahiliyah jinoe, ha? Dibungka memang. Diteumipée umat Islam, dihareukat bak fakir miskin. Nyan ban ulama-ulama lawét nyoe. Masa Rasulullah keureubeuen. Keureubeuen harta Siti Khadijah watée geuba agama, masya Allah. Ta-eu teuk masa kaum jahiliyah jinoe. Ipeubloe agama. Dipeubloe ayat Allah. Nyan ban bak dihareukat ka lawét nyoe. Na lom para teungku-teungku nyang haram jadah nyang peugah soe nyang hana piléh partai PAS, hana soe, hana soe seumanoe manyét ma ki peugah. Na teungku nyang peugah lagée nyan, Allahu Rabbi, hayeue that, ah. Hayeue that nyan tutoe para teungku-teungku peujuang partai haram jadah. Göt that neupap athée. Adoh neupap ciregen, ciregen, ciregen beukah tadi. Adoh pajoh hareuem nyang keujeuet nyoe teuga that pajoh hareuem geutanyoe rabu. Nyang geutanyoe rabu tuwoe malée hana lé. Pane malée teuma lom ureuëng pajoh hareuem. Hana lé malée ka iduek lam tuboh Iblih. Meunyoe tuboh ka meunajih, tuboh ka meunajih boh pane na jeuet lom keubuet. Ngon tajak peusaban ngon ulama jameun, ulama jameun hana geupajoh hareuem. Maka ulama jameun na keuramat, na keuleubihan geubri lé Allah maséng-maséng ureuëng nyan. Nyan, ta-eu teuk ulama-ulama peukateun lawét nyoe hareuem mandum miseuba. Tapeugah keuramat, pat keuramat. Meunyoe kon keuramat, purée mat iduek. Pat iduek keuramat? Hah? Hana iduek keuramat bak-bak ureuëng dalém, bak-bak ureuëng pajoh hareuem. Ureuëng pajoh hareuem nyan na kheueh musoh. Musoh Allah, ureuëng nyang geubeunci lé Allah. Dipeue tapeubanggakan droe teuh? Hana faedah pih mubacut, göt that neupap athée lam uroe tarék. Hareuem bék teuga that Teungku beuh. Rukok-rukok keuneuk teut hana deh teut. Hareuem bék teuga neupajoh Teungku beuh. Nyan kira-kira watée diundang lé bansa mulia diyue jak meudakwah bék neujak patok péng, na neudeungoe? Hah? Bék neujak patok péng. Na neudeungoe? Meunan cit beuet-beuet nyang bak-bak kubu, nyan peue bisnis nyang ka beuet bak kubu beuet Yasin. 5-15 juta, 10 juta sigoe minggu. Peue bala? Pakon dipeubangai lé teungku-teungku, teungku-teungku meukulu bana neudum? Hah? Pakon bangai? Pane ajaran nyan? Hah, neupike lé droe watée beuet Yasin nyan peue luwah kubu ma neuh? Trang kubu ma neuh peue? Hai, doa nyang paleng geukabulkan lé Allah na kheueh doa aneuëk geuh, doa keuluwarga geuh. Hana meucéh doa aneuëk nyang saleh, adak beubangsat, beupeuzina, meunyoe doa aneuëk teutap geukabulkan lé Allah, nyoe ka jak beuet binéh-binéh kubu. Sigoe-sigoe minggu tarek layeue, tarek tenda lom. Hah, tarek lampu-lampu, peue bisnis? Ajeut pinah keudeh. Ajeut pinah keudeh nyan, nyan bisnis teungku, teungku-teungku beu keureuja, teungku-teungku meukulu bana dum. Ka meuho? Nyan, bangai, peubangai lé teungku meukulu bana dum. Jak beuet, jak beuet binéh, jak beuet bak jirat, bayeue péng 15 juta, göt that bangai. Dipeubangai lé teungku. Teungku beu keureuja dum. Kok mangat rukok. Nyang keujeuet, syedara meutuwah, kiban ilong kupeubibeuh bansa, kubeucarông bansa mulia lôn. Bék dipeubangai, bék teulalu fanatik geutanyoe. Fanatik nyan ka jeuet neuboh keudeh, bék fanatik buta. Beuh, neuseumike bacut. Jangan terlalu fanatik buta kita dengan para ulama-ulama su, para teungku-teungku nyang pajoh hareuem, teungku-teungku hareukat, teungku-teungku ba map. Pakèk map teungku lawét nyoe. Nyang teungku-teungku lawét nyoe na map saboh-saboh bak jaroe. Cukup hayeue-hayeue, cukup hebat-hebat. Ka lagèe artis Hollywood, Bollywood keudeh. Ka ataih ka mat keudeh seolah-olah, alah hai teungku hai. Ajeuk boh teungku hai. Bék gadoh neutipèe umat Islam. Ngut hareuem tipèe umat Islam. Bék demi keupeuntengan droe tapuka dayah. Nyan dayah nyan hasil daripada tamita-mita seudeukah. Namun, tapeujeuet hak milék teusingoh nyan. Hak milék tapeujeuet. Hai modern sewa menyewa, peubloe menyupeubloe. Mandum-mandum fucking, fucking business what they do. Fucking idiot. Always they do bullshit to my people. What the fuck is going on? Who the fuck they are? Peue pike droe ipu. Keuturonan nyang ka jroh-jroh that tapeuriksa keuturonan hana meutateurimong keuturonan dum ka. Ka peugah droe ulama, ka klaim droe kiai, ka peugah droe syekh. Hai teungku, seutakat syekh ka jeuet karang kitab droe. Beuh, nyang seutakat syekh meunyoe ideh di Arab, ha, nyan ka ék geukuasai. Ka ék geukuasai dan ka jeuet geukarang kitab keudroe geuh. Come ho, do you understand, motherfucker, idiot shit? Huh? Hey, old man, old fucking piece of shit. What the fuck is going on? Sabe-sabe, you know, the liar to us. Hah? Na neuteupeue? Sabe-sabe tipèe umat Islam. Umat Islam ditipèe lé peureuté alim-alim ulama nyang pajoh péng bak peumeurintah. Cukôp beujat buet dih, cukôp meuharam jadah buet dih. Seujarah indatu kamoe ditôb. Dijak keumbangkan inoe seujarah-seujarah Tastafi nyan. Nampak Tastafi, Tastafi pukoe seh. Peureuté Aswaja asli warisan Jawa nyang ka ipeuterimong. Jadi, jipeutamong peundidikan-peundidikan seurdadu peunjajah di nanggroe Aceh nyan. Nyan keunyan peureuté awak Aswaja. Makna Aswaja na kheueh kon Ahlul Sunnah wal Jamaah. Hana itamong nyan. Aswaja nyan na kheueh asli warisan Jawa. Hana kata singkatan Ahlul Sunnah wal Jamaah. Beuh, nyan keunyan kata singkatan. Diboh nan arti lé Abu Syik, Aswaja asli warisan Jawa. Inoe tapeugah ulama-ulama Arabi nyang toh ulama Arabi. Ulama waréh Ibu Pertiwi nyang ramé nyang ka dijak peujuang partai jinoe, nyan keunyan geulepak-geulepak deugam. Hah? Do you understand me? Hana muphom dit lom. Lôn rasa Aceh nyan akan hanco. Lôn rasa Aceh nyan akan muwoe prang cumbok. Akan muwoe prang cumbok, insya Allah. Bék na halangan sapeue akan muwoe keu prang cumbok Aceh nyan. Hai inoe toh, inoe contoh dali-dali prang cumbok ka lahé. Contoh ureuëng nyan inoe ka geupeujuang partai. Ulama ngon ulama singoh hana saban peumahaman, meunan cit aneuëk murit singoh. Nyan hujah meuhujah, peuteubiet pantôn pojok meumojok. Nyan sindir menyindir. Nyan ka lahé. Bék hana tateupeue lé gata-gata nyoe. Gata-gata nyoe hai aneuëk manyak mirah keuloh dum, nyang ban lahé lam rahim khieng ma keuh nyang hana kateupeue sapeue ka deungoe watée kée kupeugah. Keu ma awak kah, keu yah awak kah, kupeucarông keuh, bék ipeusesat keuh hai binatang. Nyoe uroe raya karab, u karab abéh. Hah? Nyang preh. Preh. Nyang preh ka geumeutarek-tarek pantôn dua uroe teuk. Hana patéh neumat. Ka lheueh lôn peugah memang ka lheueh na pantôn. Sigohlom iteubiet pantôn ka awai lôn peugah. Memang lahé peue nyang tapeugah. Hana munafék teuh watée tapeugah haba. Hana tajak karang-karang kata watée talafazkan. Semua hal yang saya bicarakan, semua terjadi binatang, anjing, keparat, babi. Nyang perjuangkan partai, anjing laknatillah. Jangan kalian perjuangkan partai, namun kalian lupakan perjuangan Aceh kami. Dan kalian telah menutupi sejarah indatu kami. Pukik mak kalian anjing serakah semua. Bék kuteunak ngon basa Inggréh, geuh bah kuteunak ngon basa Indonesia sigoe-goe. Beulai kèe hana göt lancar ku basa Indonesia nyan, hana göt jeuet ku. Hana kujak sikula kèe bak Indonesia peunjajah nyan. Manyak kukon SMP lam moto leubeh-leubeh kupeuduek moto, kupeuduek tah. Hai tamong peundidikan-peundidikan Jawa keunoe bak utak lôn, kareuna lôn darah Aceh, asli darah Aceh, hana meujampu ngon ié leubeueng lagée-lagée teugeupap ma laén nyang ka jak peujuang partai. Lôn darah Aceh, bahkan ikée keuturonan Cut, namun hana peunah kujak boh nan Cut. Peue na jeulaih kupeugah haba? Hah? Inoe ka gak peucut-cut droe geuh, cut ma geuh, cut yah, cut dum, cut-cut ma geuh dum. Hah? Ka peucut-cut droe geuh. Hah? Ikée nyang keuturonan Cut, hana kuboh nan Cut. Bék neujak lét ma neuh saboh sidroe neuh, nyang pap ma neuh hana neupeujuang agama Allah. Gadoh neupeulikot peujuangan indatu nek kamoe. Gadoh neujak tôb seujarah indatu kamoe. Peue cit neujak buka seujarah ma gata-gata nyoe, nyang cop-cop ôh limpah, nyang bloe-bloe keureupuk meulieng. Hah? Nyan seujarah ma gata. Hah? Seujarah indatu kamoe pakon han takeumbangkan sigoe-goe? Hah? Pakon han takeumbangkan? Ho ka seujarah-seujarah indatu kamoe nyang peusyahadat nek-nek gata-gata nyoe, hai teungku-teungku nyang peujuang partai? Pakon han kabuka seujarah Aceh? Hah? Keupeue kajak tôb-tôb seujarah Aceh lé awak kah? Soe awak kah nyang seusunggoh jih? Hah? Ka keuneuk jak hapuskan ulama-ulama sufi lé awak kah? Nyoe, piôh-piôh teungku meutuwah, neucok tas-tas tafi neusak lam pukoi ma neuh keudeh. Kiban na jeulaih kupeugah haba? Hah? Hana neupeujuang ngon tas tafi nyan peureuté binatang pajoh péng bak peumeurintah. Ka meuhadab kiblat keudeh u Jawakarta. Ka peugah treuk droe keu ulama. Alah, limpap bangai keu lom. Gadoh ka tipée umat Islam. Piôh keudeh teungku meutuwah. Adak meujeuet bék lé kuseurapa, ka seb. Nyoe han seb-seb watée kuseurapa. Nyoe lheueh kuseurapa lom lôn neupreh meusibuleuen, neupreh meu-15, 2 goe minggu. Pasti na lom nyang peujuang partai. Ha, tarek miet, mat miet ateueh duek ateueh panggong sandiwara. Meupap leumo laju disinan lam uroe tarek. Memang kée ka ganteng lheueh kukrih jih, lheueh kukrut ôk. Hah? Kukrut janggot. Kukrut ôk. Hah? Kukrut janggot. Kok icah até lôn peugah ya kan? Bèk icah-icah lé, bèk icah-icah. Icah lé, icah lé. Janganlah kayak gitu. Apa yang saya bicarakan semuanya kenyataan yang terjadi di nanggroe Aceh seusunggoh jih. Tapi ureueng droeneuh hai salek buta, mantong neupeusalah kée cit mantong. Nyoe ilôn nyan, uma raya that. Hai, nyan neutiek keu deungku-deungku mita gih mantong, keu lôn bèk neujak tiek gih, kareuna ilôn hana lôn jak meuhareukat. Ilôn deumi keu bansa, deumi keu agama ku, deumi harta bansa mulia ku. Nyan nyang tujuan lôn sabe lôn peugöt video lé. Kon beumakna lôn jak syuk jak tap-tap lé, tap-tap layar guys, jangan lupa tap-tap layar. Hana akai meunan Abusyik. Abusyik hana yue jak like and subscribe. Allahu Rabbi. Ya Allah, ya Tuhan lôn, neupeulindong keu bansa lôn, neupeujiôh keu buet-buet keumaksiatan, buet-buet zalim dih, ya Allah, ya Tuhan lôn. Neupuka keu até, ya Allah, ya Tuhan lôn. Bèk teumeureuka deungon gurèe di dum. Ya, that ulama-ulama teumeureuka deungon gurèe. Ha, teugoe-goe neuyue jak hijrah bak makam aulia Allah. Nyang neuyue jak rhah muka bak ulama peujuang partai. Bèk jak peugöt diji, ijak hijrah bak makam. Inoe peugöt diji, inoe peue geupap ma. Ijak hijrah keudeh na kuteumé ka dihapus. Peureuté ata awak PAS. Nyang PAS nyan. Pang Tibang Aceh Sekarang. Peureuté. Peureuté ara geuté dum. Diji dipasoe musik, ka tageupap ma neuh. Hireuen ku ikée, meunan kukritik lhèe kée lé lôn lhèe boh komen. Gadôh laju video nyan nyang ban meuharam jadah di. Oh, Teungku Bui Khani. Nyang peuet uroe sigohlom tutong dayah kah awai lôn mohon doa nibak Allah Nyang Maha Kuasa. Nyan beuna kateupeue lé kah. Kuhafai lom, kupeugah lom, kareuna ka meuploh goe ka lôn peugah. Hana dusta kupeugah haba nyoe. Nyan peuet uroe sigohlom tutong dayah kah ka lheueh kuteunak bak video live nyang ék keuh. Neubi keu ya Allah, ya Tuhan lôn, keu situ Bui Khaini nyan meunyoe kon neutot dayah, neutot rumoh keudeh, ya Allah, ya Tuhan lôn, neutot dayah jih troh geupeulahé lé Allah, geupeuleumah dali lé Allah. Na ka sadar? Nyan peue tanda? Tanda péng hareuem ka pajoh, tanda péng hareuem ka puka dayah. Na muphom? Maka Allah geubi bala keu gata-gata nyoe, geupeurhot dayah, geupeubanjir keu lam rumoh geuh sinan. Hah? Hana sadar? Geutot toko-toko meukat kitab, geutot. Pakon geutot? Péng hareuem. Péng hareukat mita-mita seudeukah bak gob dum. Nyang keu peureuté bui-bui nyan dum. Malée cit gata. Hana malée. Mubacut di hana malée. Ureuëng kai tipék kulét bui beupané na malée lom. Na malée lom, hana malée lé. Cah lé, cah lé, beungéh lé, beungéh lé. Na darah sireutoh kon tajok keu ureuëng nyang han sép darah. Keu na teuh. Bèk karu-karu. Bèk karu-karu, nyang pasti Aceh nyan ka tapuwoe lom lam bingkai NKRI. Tajak meulumpoe keu Aceh Merdeka, meunyoe kon awaknyan ilèe tuah tasamak ilèe nyang peureuté awak partai barô jeuet tacok Aceh Merdeka. Hana patéh. Awaknyan nyang keuneuk jak peugadôh seujarah Aceh nyan. Nyan seujarah nenek moyang geutanyoe, indatu geutanyoe nyang ka geuba Islam, nyang ka geupeujuang keu bansa geuh, keuneuk jak lupakan lé awaknyan. Nyoe keuh nyan tujuan awaknyan, maka jih peudong MPU. Nyang Majelis Perusak Umat nyan nyang keuh nyan na. Nyang Majelis Perusak Umat. Ka lahé nanggroe Aceh nyoe. Memang awak perusak umat nyan MUI, NU, hana manfaat pih bacut, hana faedah pih, hana meuguna pih keu bansa mulia pih bacut. Nyang hanya menghabiskan uang dana bansa Aceh. Engkau pajoh gaji buta awaknyan na. Awak pajoh gaji buta, beutôi MPU, NU. Watèe takritik, roh-roh ulama, bèk roh-roh ulama. Nyang watèe takritik, hanjeuet roh-roh ulama. Man MPU nyan kon ulama i dalam, awak NU nyan kon ulama u dalam. Awak MUI nyan kon ulama u dalam. Ya salam, kok that tari cewek diik bak lôn sinoe, hana meurumpok jak peutimang awak inong lôn. Teungoh lôn meupolitik di sinoe, teungoh lôn peugah haba, teungoh lôn puka pikeran bansa mulia. Jadi hana masa untuk lôn accept. I'm sorry, okay, buddy? I can't accept you right now. 'Cause I do something, I gonna say something to my people. I gonna tell something to my people. 'Cause my people so many idiot. They doesn't know nothing. Oh, mah kalau. Hai. Halo. Seumak keu mantong. Lheueh tapeuék, lheueh teulah. Ka cewek cukup lagak. Alah, teungku-teungku nyang bahagia. Kayue taubat gurèe keuh, bèk kayue taubat lôn. Gurèe keuh nyang ka peuteusat umat Islam, kayue taubat keudéh. Yue taubat na nasuha keudéh. Ka bangsat kèe hana lom kupeuteutat umat Islam, malém gurèe awak kah, namun kon dipeumalém umat Islam. Dipeuteutat umat Islam lé gurèe-gurèe awak kah dum inan nanggroe Aceh. Na sadar keuh? Bit hana utak keuh awak kah. Gadôh kabila ulama-ulama sinoe uroe nyoe dum. Nyang keujeuet meunyoe idéh, hai, idéh di Rusia kan, hura, peugah meunyoe Aceh kheun gura. Gura. Allahu Rabbi, ya Allah, ya Tuhan lôn. Think about future. Think about our future, okay? Bèk hana neupike keu masa depan hai apa. Pike keu masa depan bansa neuh. Neupike keu akidah keislaman. Neupike keu adoe-adoe geutanyoe, beujeuet keu teuntra-teuntra Allah singoh. Nyan. Nyan neupike, bèk neupike keu pruet droeneuh. Bèk neujak peulahé inoe partai lé ureueng droeneuh, keuneuk jak tipèe umat Islam. Macam-macam na gata-gata nyoe hai teungku-teungku hai. Jeuet jak piléh boh-boh sidom keudéh teungku meutuah. Bèk gadôh tipèe umat Islam. Han sép-sép tatipèe umat Islam. Peue tujuan ilèe inoe tapeugöt partai? Adak meusang partai nyan tateurimong amanah, adak meusang partai nyan na tapeutunyok, na taba, tapeukong huköm Islam, tapeukokoh peujuangan Aceh keumbali. Nyoe kon amanah dari pusat Jawa. Mandum amanah. Nam boh partai nyan man nam boh teutap bak nèk Jawa keudéh icok amanah dan peunutoh. Oke? Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe hai syedara lôn nyang mubahgia. Tho ka kheun nyan péng rukok na, breuh ma keu na lam umpang bèk ka tanyong péng rukok kèe sinoe. Hah? Ikèe sabé, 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 kusambong rukok. Ka tanyong péng rukok abu sinoe lam breuh ma keuh, untông hana kulakèe bloe ulèe ma keuh. Nyawöng bansa Aceh 15, 12 juta 500 saboh. Watèe masa dong, nyan HAM, ka lheueh jibayeue péng HAM. Jadi peue tuntut HAM lom? Jak tuntut Hamdani. Nyoe, pakon bangai? Ban ka dipeugah, tuntaskan HAM. Lé Pak Jokowi, Pak ka tuntaskan HAM. Toh HAM nyang ka tuntas. Nyoe na peugah lom. Selama pemimpin itu masih taat, ulil amri tapeugah. Hai beulaga, beulaga pajoh hareuem keuh. Teuga tapajoh hareuem teungku. Leubeh hareuem keu kèe bacut. Bak kèe noh na pajoh hareuem, kirém keunoe kèe bacut na pajoh hareuem saba lagèe droeneuh. Bék neujak peubusong-busong pruet droeneuh, geuplah lé pruet lé Allah. Nyang disuntik lé jarom, ba lé rumoh sakét. Peue bala nyan kon péng hareuem. Ulama jameun tam tadeungoe gob peuplueng-peuplueng sakét geuh. Ha? Ulama jameun watée sakét geumeuzikir, ulama jameun watée sakét geukheun Fatihah keudroe geuh. Nyan ulama jinoe watée sakét lam pap mai payah peuplueng keudeh u Malaysia sabe-sabe. Dan padum ploh goe na lôn meudoa, mohon doa nibak Allah Subhanahu Wa Taala. Bi Allah beusakét di saboh-saboh. Memang hana meutrép pi dua goe Jumat ka ho lé payah peuplueng. Nyang ka lheueh lôn meudoa keu ulama-ulama su nyang pajoh péng hareuem, ya Allah, ya Tuhan lôn, neubi keu beumuntah darah di, beumaté lam WC di. Kiban lôn doa. Beumaté lam WC di. Nyan meunyoe maté gurée keu lam WC, kacok video ka peuleumah. Meutah darah gurée keu teubiet darah lam babah, kacok ka peuleumah. Beuh, ka peuleumah. Ka peuleumah bak media sosial. Bék ka som-som cerita, bék ka som-som informasi. Na kadeungoe? Nyang meunyoe gurée keuh, nyang gurée-gurée keuh nyang ka keunong meuteujih teubiet ulak darah nyan, nyan ka tanda laju. Kadang cit maté gurée keuh lam WC deh. Maté gurée-gurée pajoh hareuem dum. Lam WC maté. Meutah darah hai. Geubi sakét, macam-macam sakét cit sabe maté cit payah. Meunyoe sakét cit hana peue tapeugah. Sakét, sabe-sabe sakét. Maté cit payah. Pakon maté payah? Ureuëng paléh. Payah maté ureuëng paléh, ureuëng pajoh hareuem, hak aneuk yatim, hak fakir miskin, ureuëng peulikot agama Allah keuneuk jak gantoe, pendidikan serdadu dikeuneuk jak gantoe huköm po, huköm Islam deungon huköm tahut Pancasila beurhala nyan.